Boost, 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 boost casino, boost casino. Boost, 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 boost casino, boost casino. Eesti Esu. Saadet toetab Boost Casino. Tere, head Eesti Esu vaatajad, kuulajad, tervist, Eeva Lepik. Tere, Taavet. Kuidas läheb? Väga hästi, aitäh. Eeva, sinu kodulehel on erinevad kursused, kus on hästi huvitavad nimetused. Näiteks nagu koodilugeja oli vist. Nägija. Koodinägija ja ka mingi Kvantlooja. Vihje kvanttasandile on ju. Ja. Et mida need kursused endast kujutavad? Või mis on see kood või see kvanttasand? No ma kõigepealt üldse ütleks seda, et need ei ole tegelikult kursused. Ja mitte sellepärast, et on vahet, kuidas me neid nimetame. Aga kui inimene mõtleb kursus, programm, siis ta tavaliselt mõtleb kohe sellele, et ma lähen sinna mingit teadmist omandama, mingit infot juurde õppima, mingit koolitust saama ja inimesed sageli ütlevadki loengud, koolitused, mul ei ole vahet, kuidas neid nimetatakse üldse, aga see, mis tegelikult toimub, kui inimene tuleb mu maailma, märkab kuskil midagi, astub sisse, need on uksed ruumidesse. Ja iga ruum, ütleme siis võrdusmärk kursus, tavaarusaama järgi, on ruum, kus selle inimesega toimub midagi. Need on selliselt ehitatud, nad on selliselt siia tulnud, ise ilmunud nii-öelda läbi minu, mida see täpsemalt tähendab, võib-olla on oluline pärast rääkida, võib-olla ei ole, vaatame, kus me jõuame. Ja nad tulevad selle pärast, et nad tunnevad tegelikult mitte minu pärast, vaid nad tunnevad selles ruumis, selles maailmas, mis on minu maailm läbi minu siia tulnud, nad tunnevad enda selle mina ära, kes nad tegelikult on nende kihtide all, kelleks nad on ennast pidanud. Mida sa räägid neile inimestele seal siis ruumides? Mida ma räägin? Yeah. No ma ütlen neile seal seda või teen selle kättesaadavaks, mis muudab seda, kuidas nad tajuvad reaalsust üldse. Maailmamudel muutub inimestel, see kellena, kuidas nad ennast tajuvad. Ja kõige lihtsamalt saab öelda, et muutub see, kes nad on, mitte siis, et nad nagu vahetavad, muutuvad kellekski teiseks, kes nad tegelikult ei ole. Aga suurem osa inimesi, kes otsivad midagi, mingid vastuseid või kuidas midagi muuta, tavaliselt on ju see, mis impulss inimesel esimesena on, et asjad, mida ta tahaks, et oleks ta elus teisiti, ei muutu. Ja siis nad satuvad minu ellu, see ei tähenda minu maailma, see ei tähenda, et nad on kuskil nagu tingimata hädas või kuskil ellujäämise piiri peal selle tava mõistes, ka emotsionaalselt mitte, aga ta tunneb väga edukad inimesed sageli samamoodi, et nad nagu elaksid natuke nihkes iseendast või mitte päriselt enda elu. Võib-olla mingi emotsionaalne kvaliteet on muutunud, kõik võib väliselt olla hästi, aga sisemiselt justkui ei ole, või kui väliselt sisemiselt on hästi, aga ikkagi on mingi asi nagu sagedusest toonist väljas, nagu oleks teine raadiokanal kuskil mängiks sees, kui see, mis tegelikult on nende jaoks loomulik. Ja seda võibki ühte ja teistpidi sõnadesse panna, aga sageli on midagi sellist nagu defineerimatut, ta ei oska seda ise täpselt öeldagi, mida ta otsib, aga ta otsib midagi. Ja siis nad saavad selle kogemuse, mitte lihtsalt teoreetiliselt, mitte me räägi mingitest filosoofiatest, nii käib, õpi juurde, vaid kui see üldse kuidagi õppimisega seda seostada, siis on see mahaõppimine sellest, mida ta on arvanud, kuidas peaks elama, kes ta peaks olema, kuidas saavad asjad olla, ja siis ta hakkab ise mäletama seda, kes ta tegelikult on, mis on väga loomulik. Just kui mingi enese avastamise selline teekond. Mitte arengu, vaid avastamise. Jah. Aga mis need praktilised asjad on, et kui ma näiteks tunnen, et sinu jutust mulle praegu jäi mulje, et inimene elab mingisugust, ma ei tea, kas teiste jaoks või mingi mask on ees või mingi selline või mingi staatuse asi ja siis tunneb, et see võib-olla ei ole nagu päris tema, on ju. Aga mis need praktilised võtted siis on, kuidas ta justkui endasse tagasi tuua? Kas on nii, et sa natuke otsid mingid tehnikat või meetodid või mingid samme? Sa lihtsalt ütlesid, et see ei ole ainult mingi filosoofia, et kas sa jagad mingid harjutusi või kuidas see käib? Kuidas see praktiliselt käib? Jah, kuidas see praktiliselt käib?
seda on väga huvitav nüüd seletada, sellepärast et kui ma võtan näiteks mingisuguse koodinägija ruumi, mis on tavamõistes inimene astub sisse, kuutasupõhine, see, mis on väline, eks. Ta on seal täpselt nii kaua, kui ta ise tunneb, et tal seda vaja on, kui ta tahab olla, alati ei ole vajadusest, vaid lihtsalt huvist, äratundmisest, mõni on 1 kuu, mõni on 2 aastat, siin ei ole õiget ega valet, vaid see on tema enda valik loomulikult alati. Ja pole mingit igaühele sobivat mudelit. Siis pealispinnal võib ju paista, et mis seal siis on, mingisugused laivid, kus ma räägin asju, siis on grupp, kus ma vastan ta küsimustele, kus ta toob oma päris elu olukorrad, nüüd mul on selline olukord, nüüd mul on selline olukord, kuidas ma selles iseennast ära tunnen, kui ma tunnen pinget, miks, eks ja nii edasi, mida teha, et justkui oleks kõik samasugune nagu nii-öelda kõige tavalisemal kursusel, kuhu inimesed lähevad infot juurde õppima. Aga tegelikult ei ole, sellepärast, et mis toimub selle taustal või nagu backendis, on, et kui me läheme, ma ei taha minna mingiks metafüüsiliseks, inimesed hakkavad siis mõtlema, et see on mingisugune müstiline asi, see tegelikult ei ole midagi müstilist. See on füüsika, mis toimub nendes kogemustes ja ruumides, aga see ei ole see füüsika, mida võib-olla siis koolis õpetatakse, see on selline füüsika, mida inimesed alles avastavad, ka kvantfüüsika, mingid aastad tagasi kõik naersid võib-olla või suur osa inimestest, et kuidas see meisse puutub. Nüüd on järjest enam näha, et seda tunnistatakse kui ka peavooluteaduses ja inimesed, tavainimesed on kuskilt seda kuulnud, okei, et ma ise oma olekuga valin midagi, kuidas ma asju näen, see muudab asja ja nii edasi. Mis ta kõige lihtsamalt tegelikult ongi, et sõltub, mis positsioonilt see asju vaatad ja siis asjad muutuvad. Et ma saan aru, et põhimõtteliselt ikkagi selline praktiline osa on suuresti inimese enda teha, et sina annad talle ikkagi teadmised või sellised? No see ei ole teadmine just nimelt, sest et kui see on teadmine, siis see tähendab, et see toimub läbi analüütilise meele. Aga mis edasi toimub, mis veel toimub ja see sõltub sellest ka selle ruumi intensiivsusest. Kui keegi tuleb näiteks koodinägijasse, siis see on grupiprogramm, paljus iseseisvalt neid salvestusi vaadates, mis seal olemas on, neid vaadates toimuvad muutused, aga ta ei õpi midagi. Sageli näiteks toimub inimestes selline nähtus, et nad jäävad kohe magama, kui nad hakkavad mingit salvestust vaatama. Ja see ei ole kuidagi seotud sellega, et oleks väsinud või unine. Sinu mahehääl lihtsalt paneb nad magama. Võib-olla ei ole see ka minu mahehääl. Ma arvan, mu hääl on lihtsalt see vahend, mis teeb selle asja võimalikuks nagu paremini. Et see ei ole ka juhuseks, kuidas me keegi nii-öelda ehitatud oleme selle inimesena siia seoses sellega, mida me teeme ja kellena me elame. Aga mis toimub, on tegelikult, kui nüüd teaduse tasandile minna ja ütleme väljaspool mateeriat, signaali, sageduse, selliste asjade juurde, vibratsiooni juurde, siis see kaitse, analüütiline kontrolliv meel lülitub välja, kui ta magama jääb. Ja see ei juhtu kõigil, aga kui see juhtub, on see täiesti loomulik. Ei ole mingit blokki, nagu osad arvavad, ja ta protsessib seda täiesti teisel tasandil. Kui ta ärkab ülesse, ei ole ta tegelikult enam see sama versioon endast. Et ta võibki, see on ju selline vana hea ütlus, et pane endale padi või see õpik padja alla ja siis hommikuks on sul kõik see peas. Ja see ei ole üldse vale, kui sa täielikult sellesse usud, siis mitte nagu see ei pea olema, et ma usun sellesse kogu jõuga või affirmeerin seda kuidagi, vaid kui sa eeldad, et see on absoluutne tõde, ilma et sa seda võib-olla isegi teaksid, täie veendumusega, siis niimoodi inimesed ju ennast erinevate meetoditega tegelikult kohendavad, muudavad. See kvanttasandi teema, üks mu lemmik ütluseid on inglise keeles how you do anything is how you do everything. Ja mulle tundub, et kõik on seotud kõigega, on ju. Ja siis see kvanttasandi teema võib-olla, ma saan aru, et inimesed räägivadki sellest manifesteerimise juures, et sa tõesti suudad enda mõtete sõnadega siis muuta päris reaalsust, et see on kõik sellisel peentasandil toimub, on ju. Aga kui ma sulle liftis ütlesin, et räägime manifesteerimisest, siis sa ütlesid, et räägime sellest, miks sellest ei peaks rääkima. Et kuidas see kvanttasand üldse nagu meid mõjutab? Ma läheks kõigepealt selle manifesteerimise juurde, sest see on nii hea koht, kus sisse minna ja see on kõigega seotud, nagu sa just ütlesid. Et mida inimesed tavaliselt manifesteerimise all mõtlevad, see on üldistus, eks ole, aga kui ma kohtun nendega, nad tulevad mingisse minu kogemusse ruumi, siis on näha, mida nad otsivad, on see, et ma manifesteerin midagi, tähendab, et see materialiseerub. Kõige tavalisem mõte on see, eks ma saan, mida ma tahan, öeldakse.
kui selliselt manifesteerimist mõista, siis see on sama kui, et ütleme, ma lähen oma vannitoas peegli ette ja ma olen manifesteerinud oma peegelpildi. Nüüd küsimus, mida inimesed endalt kunagi ei küsi, sest nad tegelikult ei taju, mis nad ei tea, ei taju, ei mäleta, sest et me õpime, mitte ei õpi, me teeme läbi unustuse, kui me siia sünnime, just selleks, et me saaks mäletama hakata. See on tegelikult kogu asja mõte. Kes otsib endale seda suuremat missiooni, siis on ainult üks, mida me kogu aeg täidame, seda ei saa mitte täita ühelgi hetkel. Ja nüüd, kui manifesteerimist mõista niimoodi, et ma manifesteerisin oma peegelpildi, eks ta ei mõtle sellest kui peegelpildist, ta mõtleb, ma manifesteerisin midagi, kui ta näeb seda kujutist peeglis. Nüüd küsimus, mis võib-olla paneb mõne inimesega praegu mõtlema teises suunas või tajuma teistmoodi on, kas ilma selle peeglita teda ei eksisteeri? Mis siis, kui ta ei manifesteeri peeglis midagi? No, kvantteooria võib põhimõtteliselt või Schrödingeri kass võib öelda, et sa ei tea, ta nii eksisteerib kui ka ei eksisteeri, et ongi see vahepealne olek. Ja sa lähed nüüd, mõtled nagu nende näidete varal, aga ma mõtlen lihtsalt, kui me jätame kõik teooriad ja kvant ja kõik kõrvale, siis lihtsalt täiesti inimlikul tasandil küsida, kui ma kunagi väljaspool tulemust ei näe, kas ma siis ei tea, kes ma olen? No ikka tead ju, sa näed enda käsi. No. Aga see siin on põhimõtteliselt võrdväärne selle peegliga. No põhimõtteliselt siis tekib küsimus, et siuke keha ja vaimu küsimus minu arust, et ja inimesed eraldavad neid, aga tegelikult ei ole eraldatust. See ongi see müsteerium, mida kõik üritavad lahendada, mis tegelikult ei kuulu üldse lahendamisele, vaid kuulub kogemisele, sest et seda võimatu lahendada. Ja kui uurima hakata, kes tahab leida tõestuse, et need on eraldi, siis loomulikult ta leiab, sest et ta on sellel positsioonil. Eks nii imeliselt teadvus toimibki ja me kõik, kui meietada, siis oleme teadvus, igaüks on teadvus ja siin on nüüd see paradoks, et samaaegselt on kõik on üks ja samaaegselt oleme justkui eraldi. Aga mõlemad on tõesed. Sõltub, mis positsioonilt sa asju vaatad. Läbi milliste filtrite, läbi milliste arusaamiste. Need ei ole tegelikult vastuolulised. Et teatud olekus, ja ma ei mõtle mingisugust teadvuse muutunud seisundit, kuskil zen istun nurgast ja meditatsiooni, vaid täiesti igapäevast olekut, milles inimene ringi käib, kui ta on hakanud asju nägema teistmoodi, siis ta mõistab mitte mentaalselt, mitte ratsionaalse meelega, vaid kehalise kogemusena saab selle, et samaaegselt on justkui eraldi, aga tegelikult on kõik üks. Ma toon siia ühe sellise näite, mis sageli inimestel klikib metafoorina ja tegelikult see tundub olevat metafoor alguses, aga pärast, kui see maandub, siis tekib see tunnetus ja arusaamine, et see ei olegi metafoor. Kui sa näiteks öösel und näed, eks suurem enamus inimesi näeb und, niimoodi, et nad teavad, et nad näevad und, mõned ei mäleta, aga me näeme ikka. Siis see, mida inimene selles unenäos kogeb, siis ta tavaliselt ei arva ju, et need teised inimesed on seal teised inimesed. Näiteks keegi ütles talle unes, nagu käitus temaga kuidagi, et no mitte päris nii, nagu ta tegelikult eelistaks. Siis kui ta üles ärkab sellest unenäost, siis ta üldiselt ei lähe seda inimest talle helistama, kuule, mida sa tegid, et nagu palub vabandust või mis valesti on või mida mina tegin, et sa niimoodi ütlesid. Siis sa ei ole ärganud kunagi armuga teda naise kõrval, kes näeb unes, et sa petad teda. Ma ei ole tõesti kunagi armuga teda naise kõrvale ärganud võin öelda, aga ma saan aru, mis sa mõtled, eks, mis on tegelikult ju huvitav, et inimesed võtavadki selle öise unenäo tõe pähe, mis on väga palju sarnane sellega, kuidas inimesed suhestuvad füüsilise 3D reaalsusega, ma nimetan seda siin 3D reaalsuseks, 3-dimensiooniline, see, kuidas me seda tajume. Ja tegelikult on see absoluutselt samamoodi igaühe oma unenägu. Meil ei ole tegelikult selles mõttes ühte reaalsust. Kõik arvavad, et on, aga tegelikult on natuke nagu jagatud reaalsused ja igal ühel on oma unenägu. Kas need reaalsused on, või mida tähendab jagatud reaalsused, sest selle kvant nii-öelda füüsika üks põhistsenaariumeid ongi see, või selle sama kassi eksperimendi põhistsenaarium on see, et on hästi palju paralleel nagu reaalsusi või universumeid siis, kus on lõputu hulk erinevaid variante on ja siis sellest saabki alguse siuke lõpmatuse definitsioon, millest on hästi raske aru saada, et meist on samamoodi olemas lõputu hulk erinevaid versioone on ju.
ja see omakorda on siis ära seotud sellise, ma ütleks, võib-olla natuke populaarsema manifesteerimisteooriaga, et mitte ainult see, et ma mõtlen uuest autost ja siis saan selle, on ju, aga et sa saad justkui üles ärgata selles versioonis, kus sul on need asjad olemas, mida sa tahad või sa liigud sinna poole, on ju, aga noh, tegelikult sa ei saa ju... Sa ei saa liikuda sinna poole, sest sa kas oled või ei ole. Aga siis sa nagu justkui ärkad üles või noh, et sa ei saagi tegelikult aru, ise sa nagu, mina ärkan ikka nagu Taavetina üles, aga tegelikult ma olen, kus ma siis olen mingis paralleeluniversumis. No see ei ole sinu jaoks paralleeleks, sest et alati oled kohal sina. Ja see on väga täpne kirjeldus, mida inimesed ainult sageli arvavad, on, et paralleelreaalsused on kuidagi nagu, et siin toimub midagi. Okei, näiteks ma praegu tõstan klaasi vett, siis ma olen siin reaalsuses ja siis, kui teises reaalsuses ma ei tõsta seda klaasi vett, mis tundub alguses, see on ju väga loogiline. Aga nüüd, kui me mõtleme, et paralleelreaalsused ei ole nagu jätkuvad ajajooned, inimesed lineaarse aja illusiooni pärast, mida ei ole võimalik tegelikult tõestada, et aeg on lineaarne, sest minevikku ei saa näidata, eks, alati oleme olevikus. Siis nad kipuvad seda nagu filmilindiks tegema, selle asemel, et palju lihtsam seletus on sellel, et me liigume lõputu arvkordiga sekundis, päris mitte lõputu, aga nii suur arv, et pole mõtet seda seletama hakata või püüdma hoomata kogu aeg läbi nende reaalsuste, sest muidu ei kogeks me üldse ei aja ega ruumi illusiooni. Ehk samal ajal, kui sa ütlesid selle lause, lendasid nii sina kui mina sind tajumas seda ütlemas ja sina seda ütlemas juba väga läbi paljude paralleelreaalsuste. Ei, see on jah seotud selle... Nagu animatsioon. No põhimõtteliselt see on ju Einsteini ajateooria, et kõik ajad toimuvad ka samal ajal, mis keerab mul alati aju hästi krussi, on ju. Seda saab tunnetada, siis tegelikult ei keera, kui ei proovi seda oma senisesse süsteemi sobitada, vaid nagu hoida seda endas, niimoodi inimestel tulevad need taipamised, mis ei ole siis lihtsalt mentaalsed või ma saan aru, eks nagu revelation inglise keeles öeldakse, vaid selline, mis muudab päriselt seda, kuidas ta reaalsust kogeb ja tema ennast, teda ennast. Sellised nihked, ma nimetan neid niheteks, ongi selline tunne, et midagi on minus nihkunud. Et kui lihtsalt hoiad seda endas ja ühele hetkel see klikib, tavaliselt just siis, kui sa ei püüa enam aru saada. Aga kas sa siis tahad mulle öelda, et kui ma tulen sinu juurde, siis ma saan hakata hüppama paralleel reaalsuste vahel? No sa hüppad praegu ka, lihtsalt siis saad seda teadlikult teha. Sa hüppad kogu aeg, sellepärast kui inimesed püüavad leida mingit tehnikat, kuidas võimsamalt manifesteerida või õpivad manifesteerimist, eks, manifesteerimiskursus, siis see ei ole mingi asi, mida on vaja õppida, sest kõik inimesed manifesteerivad kogu aeg, muidu nad ei saaks ennast kogeda. No sellega ma olen nõus, et inimene loob enda reaalsust, ükskõik siis, mis ja, see on. Ja nii-öelda loob selles mõttes, et tegelikult ta ei loo, ta vahetab reaalsust, sest kõik eksisteerib. Vot nii pidi ma ei olegi otseselt ei ole vaja midagi punuma hakata mingisugustest algosakestest. Ja see on üks asi, kui sellest lahti lasta, et ma pean midagi looma, selle uue auto näiteks, eks, reaalsed asjad. Et see on väga praktiliste asjade puhul, tegelikult elu koosneb ju kogemustest ja auto on ka kogemus, see ei ole mingi staatuse asi üldse. Nii nagu lapsed ütlevad, nüüd ma mängin selle autoga, nüüd ma mängin selle autoga, küsimus ei ole staatuses, vaid selles, et ta kogeb iseenda teist versiooni. Ja kui need staatused ja asjad kõrvale jätta, siis läheb mäng alles päriselt lõbusaks. Siis tekib see tunnetus inimesele, et ta tõesti mängib, aga mitte lapselikult, mitte siis nagu lapsikult, vaid väga puhtalt, teadlikult, loomulikult. Aga selles mõttes, et see auto näide on muidugi hea, et kui ma tunnen, või näiteks mõtlen mingist autost on ju, ja siis ma ei tea, manifesteerin või mõtlen selle peale ja möllan on ju, ja teen ka tööd. Sa üritad seda ellu tuua, mateeriasse tuua. Ja ma tahan seda autot kätte saada, teen tööd on ju, ja siis ongi mingisugune paari aasta pärast ma saangi selle auto, et minu jaoks, mina olen elanud ju selles ühes reaalsuses, kus ma olen teinud tööd, ja siis lõpuks, kui ma siin autorooli istun, ma võin mõelda seda, et ma manifesteerisin, lisaks ma siis tegin on ju tegevusi, et ma olen tubli ja ma olen selle nii-öelda nagu endale manifesteerinud on ju, aga et mul on ju kõik see protsess tegelikult meeles, et mul päris niimoodi ei ole, et ma üks päev ärkan üles ja ma ei mäleta seda kõik, mis ma tegin selle jaoks, et seda autot saada. Üks asi on see, et kui sa eeldad, et sa pead tegema, siis sa ka pead tegema, eks ole? Ja need lood, et pead tegema. Ma ei eelda lotovõitu tavaliselt, jah. Miks? Sest tõenäosus on nii väike. Kuidas sa tead seda? See on matemaatika lihtsalt. See on hästi palju lotopileteid on. Ja, aga inimesed sageli arvavad, et nad peavad ära arvama numbrid.
eks. Teistsugune lähenemine oleks hoopis see, et astub sellesse reaalsusse, kus tema numbrid on juba võitnud. No ma usun reaalsused on hästi, ja olemas. hästi võimalikud lihtsalt vaid olemas. nagu postulaati, et kõik, mis on väärtuslik ja ütleme, kui mina seda autot pean väärtuslikuks, on ju, või enda jaoks mingis mõttes, et kõik, mis on väärtuslik, ei saa tulla kergelt või kõik, mis tuleb Aga kergelt, huvitav. ei ole minu jaoks väärtuslik. Miks? Sest elu on mulle näidanud, et kõik, mis kergelt tuleb, see kergelt läheb. Aga kõik, mille nimel ma näen vaeva, seda ma hindan palju rohkem. Ehk sa võtad selle loo, mis minevikus kehtis ja eeldad, et siit edasi on samamoodi. Aga ma lihtsalt, mida rohkem ma seda teooriat enda peas aastate jooksul niimoodi kinnistan, seda rohkem see teooria Kinnitust on nagu ja aga samas ikkagi nagu õitsele ka lööb. Et, mis tähendab lööb õitsele? Et no seda on nagu raske sulle kirjeldada, aga põhimõtteliselt ma saan aru, et on niisugune põhjus-tagajärg seos on ju, et kui ma midagi teen, sellel on tagajärjed, kui ma teen asju positiivses suunas, sellel on positiivsed tagajärjed. Põhjus-tagajärg, no see on tavaline, mitte kuidagi vähendades seda, eks, aga see on see, kuidas me õpime alguses elama. Põhjus-tagajärg, need põhjus-tagajärjed eksisteerivad inimeste jaoks selles füüsilises reaalsuses. Minu tegu, tagajärg. Tegelik põhjus-tagajärg, kui minna nüüd kvanttasandile või isegi kui me selle kvantsõna kõrvale korraks jätame, sest et jah, see on seal nendes nimedes, aga see ajab inimesi ka natukene nagu üle mõtlema. See, mida inimesed väljaspool näevad, ütleme siis väljaspool minu enda füüsilist keha, seda nimetatakse tavaliselt väljaspool olev minu reaalsus, mis iganes jagatud, ühine, kuidas keegi mõistab, kollektiivne, see tuleb sellest, mis on sisemiselt valitud, kas seda teadvustades või teadvustamata ja suurem osa sellest on täiesti teadvustamata. Näiteks kui sa ütlesid, et sa tead oma eelnevale kogemusele toetudes, et mis tuleb kergelt, see läheb ka kergelt käest ära, siis kas sa tegelikult tahaksid, et see nii oleks? Jah, ei. Ilma kui ma täitsa aus olen, siis ma arvan, et ma tavaliselt ma ei õpi midagi või ma ei tunne selle elukogemuse. Sa proovid põhjendada seda, miks see hea on. Jah või ei, kui kõik on võimalik, sa saad nullist valida, mismoodi su reaalsus toimib, kas sa tahad, et nii oleks. Kui sa saad ainult võita, ilma tingimusteta. Ma usun duaalsesse maailma, et ei ole võitu ilma kaotuseta. Just. Ja see on üks nendest asjadest, miks inimesed ei saa täiesti vabalt valida oma reaalsust, sellepärast, et need negatiivsed mõttemustrid või negatiivsed paradigmad, mis tegelikult ütleb, et miski on piiratud, eks. Sellel on hind, see läheb mulle midagi maksma ja kui seda päriselt lahti muukida, siis seal all on hirm. See ei ole väga nagu populaarne lähenemine selles mõttes, et ükski inimene ei taha alustuseks tunnistada, sageli eriti mehed muidugi arusaadav, eks, et mis mõttes, et see on ju mulle kasulik arusaamine, ma olen leidnud, et see aitab mul kasvada, aga selles on eeldus, et sa teisiti ei saa kasvada, et sa teisiti ei saa avarduda, iseennast ära tunda mingit sama sügavat kogemust, aga see ei pea nii olema. Ja need paradigmad, mida inimesed ise ei oska isegi küsimuse alla seada, ongi need, mis teevad nende reaalsuse siis selliseks. Ehk et, aga see näeb välja ja on maskeeritud väga positiivseks. See on see koht, miks nad isegi tule selle peale, et see on mind ju teeninud nii kaua, eks see ongi teeninud. See on aidanud selles keskkonnas toime tulla, ellu jääda, üldse mitte mingil nagu minitasandil või madaltasandil, vaid väga hästi näiteks toime tulla, väga edukas olla, aga ta seob selle uskumusega, selle paradigmaga, selle eeldusega oma edu. Ja nüüd alguses on väga keeruline sellest lahti lasta, sellepärast et see on kujundanud tema identiteedi ja ta isegi ei tea, kus see algus on saanud. Näiteks ükski laps, temas ei ole sellist eeldust. Tõenäoliselt mitte. Et ma pean nägema vaeva, selleks, et võib-olla teiste sõnadega, aga sama asi, mis sa ütlesid, selleks, et siis ma saan. Kui see tuleb kergelt, see ei ole väärtuslik. Kui see tuleb kergelt, siis ma olen sellest ilma. Kui see tuleb kergelt, siis see teine, kolmas. Kõik negatiivsed asjad seal taga, eks. Ja need on kokku seotud niimoodi. Nüüd, kui need lahti võtta, siis tekib see koht, kus vana mina destabiliseerub, muutub ebastabiilseks ja suurem osa inimesi läheb sellest kohast tagasi, sellepärast, et see vana mina, mis on tegelikult õpitud kuskilt väljast poolt, põhimõtteliselt kui loogiliselt praegu kas või, sa saad enda puhul tunnetada, kuna sa ütlesid selle enda lauseks, kas võib olla, et sa oled seda kuskilt õppinud või kuidas sa oskad niimoodi üldse mõelda? Mingist hetkest. See toetub nagu lihtsalt kogemusele, ma arvan. Jah, aga millal su kogemus algas?
2-aastaselt, 3-aastaselt, 0-aastaselt. No ma täpselt ei mäleta seda. Just, ja kuna me alguses ei teadvusta, mida me ümbert omaks võtame, aga me teeme kõik selle läbi. Me oleme nagu svammid. Lapsed on ju tegelikult hüpnoosilaadses seisundis või inimesed, kes räägivad sellest täpsemalt, räägivad teistmoodi täpsemalt. Aga põhimõtteliselt toimub see, et kui lapsele midagi öelda, siis tal puuduvad filtrid ja ka arusaamiste süsteem, kus ta otsustaks, kas see on tõene või mitte. Ja kõik, mida talle öeldakse, eriti siis autoriteetsed, autoritaarsed, tema ellujäämist mõjutavad inimesed, vanemad, kõik ümbritsevad ka muidugi, sõbrad ja nii edasi. Neid ta ei filtreeri, ta võtab selle reaalsuse mudeli ja enese taju omaks väljast poolt. Ja väga lihtne näide, paljud inimesed on lugenud raamatut, mis täpselt see pealkiri on, Rich Dad, Poor Dad, mis pidi see on, eks ole. Ehk inimesel on enese taju näiteks, et mina olen vaene. Kas see tähendab, et see siin on vaene või et see on muutumatu? Kui keegi annab talle järsku raha, mis juhtub? Mingi suure summa raha. Tavaliselt, kui tema enesetaju ei muutu, ta ei vaheta oma positsiooni, sisemist positsiooni teadvuses, siis ta vabaneb sellest rahast väga kiiresti, sest et ta hülgab selle, sest see on ebaloomulik, et ta ei suuda sellega kohaneda, see ei kuulu tema reaalsusse, tekivad igasugused sisemised vastuolud. Ja need ongi need lotovõitjad tavaliselt, kes 3 aasta pärast on tagasi pankrotis. Kui täpselt, ja see ei tule mitte sellest, et tal ei ole rahatarkust, vaid sellepärast, et seal on ebaküla, dissonants sees. Ja tema kaitsesüsteem, närvisüsteem on seadistatud selliselt, et tal tekivad, mis iganes, ärevus, pinged, eks umbes ma ei suuda sellega toime tulla, aga see kõik ei ole üldse lukus. Ja neid asju on lihtne muuta. Ja kui selliseid asju muuta, siis ka üleöö toimuvad muutused. Ja võib-olla kõlab nüüd nagu ulmeliselt, aga tegelikult need asjad on sellised. Kellegi partner, elukaaslane, abikaasa on muutunud üleöö. Mitte sellepärast, et see inimene muutuks. Näiteks paar oli lahkumineku piiri peal, tundus, et lootusetu ja üks konkreetne minu enda klient tegi ise endaga seda tööd nii-öelda, eks? Ja kui tal klikis see, et kõik on tema ise, siis muutus tema ja sellepärast ta koges teist versiooni enda abikaasast. See on muidugi jah, selles mõttes on see väga ohtlik asi, kui sa ütled, et saab sellises reaalsuses üles ärgata, kus miks see ohtlik on? Sest see kõlab mulle, kas või see sama lotovõitja näide on väga hea, on ju, et mul tuleb kohe meelde üks hästi kuulus pilt ühest tüsedast inglise prügimehest, kes võitis mingi ilmatu summa, on ju, temast on mullivannis siuke pilt, kus ta joob šampanjat, on ju, ja ta tõesti 3 aastaga lasi kokaiinile, prostituutidele, peo panemisele põhimõtteliselt lasi need miljonid, on ju, peeneks ära ja läks tagasi prügimehena tööle. Aga ütleme siuke, minu mõistlik talupoja tarkus ütleb seda, et kui see mees oleks saanud need miljonid, ma ei tea, läbi aastate ise teeninud, need töötanud, saanud, ma ei tea, kogemused, vaikselt ehitanud endale selle üles, on ju, et siis ta ei oleks niimoodi seda peeneks lasnud, et see oligi nagu, mis kergelt tulnud, see kergelt läheb, sest inimene ei oska nagu vastu võtta seda nagu liiga palju järsku mingisugust uut infot, on ju, et siis mulle tundub, et on nagu et selles on mingi võlu, kui sa pingutad asja nimel. Sa praegu, ma ei tea, kas sa ise märkad seda, aga sa proovid mulle leida tõestusi ja valid just sellise juhtumi, mis kinnitab seda, miks see sinu arusaamine, kus sul on siin tingimuslik elamine, miks see hea on? Ma tahan jah sulle ma ei tea, kas sa ise märkasid seda võib-olla salvestust vaadates. Absoluutselt, niimoodi võib elada. Mina ei ütle kellelegi, et kunagi, et uskuge mind, või ma ütlen, et ärge uskuge mitte midagi, katsetage enda peal. Ja kuskilt tekib see äratundmine, et kui inimesed, tavaliselt muutus toimub siis, kui inimesel on päriselt küllalt saanud, absoluutselt kõrini, ta on sellega, nüüd on stopp, mul aitab selliselt elamisest. Ja mõni, see tähendab, et muutus on nagu absoluutne, eks ole, et ma muutun ühe korra, siis rohkem ei muutu, vaid see muutumine toimub kogu aeg. Et kui sa tõid selle näite, siis see sellest mehest, mis ta oli mingi see case, siis see kirjeldab, et tema väline reaalsus mingis elemendis muutus, aga sisemist muutust ei toimunud. Just. Ja inimesed, see ei ole see, mis toimub selles, mida inimesed minu maailmas teevad ja mis seal toimub. See tegelikult ei toimi, eks, see on ajutine. Sageli see fake it till you make it
ela, ole, käitu nagu, see kõik on väline ja see jääbki väliseks, see kurnab läbi närvisüsteemi, kui inimene püüab seda teha, võib ta viia võlgadesse, eks, näita väljapoole, et sa oled, siis hakkad äkki ise ka ühel päeval uskuma, küll see edu saabub, bla, bla, bla. Tegelikult see on pigem nagu enesehävituslik tee ja see ei ole loomulik. See, kus ma enne ka natuke juba läksime, et väline unenägu on sisemise projektsioon, mis tähendab, et mingit mõtet ei ole neid ühekordseid asju teha, ehk mingit kiiret efekti, eks, ma tahan oma, ma ei tea, miljonit saada, siis ma olen mäel, vaid sisemiselt, kui inimene püüab, sisemiselt peab muutus toimuma, siis on see tahtsin öelda jätkusuutlik, aga see on nii naljakas sõna, siis saab see olla stabiilne, ehk ta stabiliseerib mitte ennast emotsionaalselt, vaid ta stabiliseerib identiteedi ja siis see väline korraldub ümber loomulikult, niimoodi kuskil ei teki ebakõla. See, mida sa kirjeldasid, oli ebakõla sisemise ja välimise vahel ja inimesed on seda korduvalt teinud, nad korraks saavad pingutades, ma ise tegin seda aastaid, niimoodi ma selle asjani jõudsingi, selle arusaamiseni, kus ma praegu olen, selle kohani, kus ma praegu olen. Et need asjad ei toiminud, mida ma tegin. Ja ma tundsin ka, et kuna ma olin väga pühendunud, ma nautisin töö tegemist, väga palju nagu sina räägid. Küll see on hea, ma olen nii, õpin, eks ole, rääkisin endale selle kõik väga positiivseks ja see ei tähenda, et see oli negatiivne. Absoluutselt kõik kogemused alati aitavad meil avastada mingisugust kihti endas. Aga ühel hetkel mulle tundus, et see on lõputu, nagu lõputu rull, et ma leian ennast emotsionaalselt samast punktist ja mul tekkis lihtsalt küsimus, kas see kõik peab nii raske olema. Et miks ma nii kohutult palju pean pingutama, et see ei tähenda, kui ma lõõgastun ja lasen asjadel ise toimuda, et mina ei osale elus või et kuidagi ei saa sügavaid kogemusi või et ma siis ei avardu või kuidas keegi tahab seda nimetada. See on tegelikult vastupidi. Siis on see veel suurem, sellepärast, et sul on aega nii-öelda protsessida või tunnetada erinevaid sündmusi, kogemusi oma elus palju kauem. Keegi tahab, et on laste jaoks rohkem aega, aga ütleb, et aga siis, eks ole, kui mul on see auto või ma olen laste kooli raha kuskile säästnud, siis ma saan pühenduda neile. Selle peale on lapsed suureks kasvanud. See on pöördumatu, nii nagu me seda tajume siin lineaarses ajas. Ja nad ei oska tavaliselt siis isegi küsimuse alla seada. Kus me nüüd jõudsime sellega? Mida inimesed tavaliselt üritavad teha? Kui nad hakkavad seda välist reaalsust arvavad, et ma manifesteerin selle peeglisse, selle pildi, mida ma tahan näha. Peeglis paistab miljonär, see siin ei ole, ma olen rikas. Kui nad teevad seda, nagu sageli üritatakse, sellelt positsioonilt ja identiteedist, kes on endiselt vaene, siis ta proovib nende afirmatsioonide, kinnitustega, midagi ei kasutanud on, rituaalidega, meetoditega, muuta ennast rikkaks. Luua seda objekti, tulemust, ma tahan seda raha. Tegelikkuses see raha niimoodi, et see on stabiilne, nii et see on ta jaoks normaalne, et see tekita temas mingisugust seda tunnet, et see on nüüd eriline, üks selline tipp, mis juhtus, ma lõpuks sain selle. See saab tulla siis, kui ta muudab oma sisemist reaalsust. Ja see tähendab, et ta peab lahkuma sellest identiteedist, kes peab ennast vaeseks. Sest see on lihtsalt silt, ükski inimene ei ole vaene ega rikas, ta järeldab seda oma välise põhjal. Vaatab oma kontonumbrit, see tähendab, et ma olen vaene, eks. Aga niimoodi ei ole võimalik ju kunagi midagi muuta. No ma saan aru ju, mis sa räägid on ju, et mulle lihtsalt mulle tundub, mille osas ma olen hästi skeptiline on, et miski juhtub järsku ja ruttu ja üleöö on ju. Sellepärast sa ei saa seda kogeda ka. Et selles mõttes, kas või see, ütleme see auto näide, et tegelikult see, et ma saan aru, et tegelikult see klišeeline lause, et protsess saab olulisemaks eesmärgist on ju, et ütleme, ma ei ole kunagi nagu sükest mingi manifesteerida proovinud või mingi öelda, et ma olen selline või ma tahan seda või mis iganes, et need asjad on nagu juhtunud ja tegelikult iga inimene saab aru, et ükskõik mis eesmärk tal on, nii kui ta selle saavutab, on tohutu pingelangus, aga kohe on vaja midagi uut, et tegelikult see, et ütleme,
kui ma tahan seda autot ja teen selle nimel tööd, siis tegelikult see töö tegemine ja välja mõtlemine, kuidas ma selle saan, on ju, või see vahendite leidmine või mis iganes, see ongi see nagu väärtuslikum osa sellest, kogu sellest kogemusest, kui see auto konkreetselt see gaasipedaali vajutamine, on ju. Et see tegelikult lõpuks saab nagu igavaks ja minu arust just selle jaoks on vaja nagu aega, et sa saaksid aru, et see protsess või see, milliseks sa muutusid mingit asja taga ajades või mis iganes, et see on nagu see olulisem osa, kui see, et sa nüüd said selle või said miljoni või said selle auto või mis iganes on ju. No selles on oma tõde, aga samamoodi sa kirjeldasid praegu seda tava inimese toimimist ja ma ütlengi tavainimene selles mõttes, et mitte, et inimesed oleks kuidagi tavalised ja mittetavalised, vaid see, kuidas üldistatuna suurem osa inimkonnast endiselt tajub asju niimoodi. Kui toimub väljaspool midagi head, siis nad tunnevad ennast hästi, eks head tema siltide põhjal, tema arusaamiste põhjal ja kui toimub midagi negatiivset, siis ta tunneb ennast halvasti. Mis tähendab, et nad on kogu aeg sündmustest nagu sisuliselt toimuva orjad. Ma ütlen selle niimoodi välja, sest see tegelikult on nii. Nad ei teadvusta seda enamasti. Ma ise olin samamoodi kunagi ju toimisin. Midagi toimub, eks, okei, see tähendab midagi negatiivset minu kohta, tunnen ennast nii, no mis iganes, midagi ei õnnestu, mingid asjad suhetes ei toimi, rahaliselt ei toimi, mingi projekt saab ei ja nii edasi, mis kuskil keegi kogeb. Ja kellelgi on neid palju, kellelgi vähe, kõik on väga suhteline, eks, aga põhimõtteliselt on nii. Toimub mingi nii-öelda tavamõistes negatiivne asi. Okei, ma tunnen ennast kohe halvasti, tõmbun kokku, kehale pingesse, võitle põgene mingi surnud reaktsioonid, siis ma proovin seda oma võimsa meelega lahendada, eks muuta perspektiivi, hea küll, kõik on okei, aga ma hakkan seda ka lahendama. Ja nüüd sellest puudub teadmine, et asjad toimivad alati tegelikult selle siin kasuks ja me ei mõtle nagu kasu kuidagi negatiivselt, inimesed tihti ei taha üldse seda sõna kasutada, sest seda midagi nagu äkki mingi kasu saamist või ahnust ja kohe lisatakse siin mingid tähendused, siis selle heaks siin, ütleme. See kõik on selleks, et lihtsalt avastada, mäletada, ennast kogeda, just nagu sa kirjeldasid, aga seal ei pea olema juures neid kannatusi, mida sa kirjeldasid. Ja seal ei pea olema seda, et kui ma saan selle, ütleme auto, väga näide, eks ole, mobiiltelefon, uus telefon töötab samamoodi. Mõnel on see, ma ei tea, uus kleit, teisel on eks mingi muu asi, aga auto on väga suurem natukene asi tavamõistes konkreetne. Nüüd niipea, kui ta selle saab, ta on, kuna ta on õppinud, harjunud kogema oma soove puudusest, siis ta saab seda kogeda ainult niimoodi, et korraks on mul hea tunne, ma saan oma dopamiini laksu kätte ja veidi aja pärast on mul järgmist asja vaja taga ajada, just nagu sa ütlesid. Ja see on lõputu. Ja kuni ma ise seda tegin, ma tundsin ka täpselt samamoodi, aga midagi oli selles asjas nagu paigast ära. Ja tegelikult inimesed, kes tunnevad tõmmet astuda sisse, see priimi, minu maailma, siis nad on hakanud juba kuidagi ära tundma, et võib-olla see ei ole sina, eks ole, me lihtsalt räägime siin juttu ja ei olegi absoluutselt igaüks, aga neil tekib kuskil tunne, et aga what's the point? Selles mõttes, et jah, ma õpin ennast tundma, aga selline tunne, nagu ma tegelikult ei valitseks oma sisemust. Ma olen välisest kogu aeg lükata tõmmata ja see ei tundunud loomulik ühel hetkel enam ja paljudel inimestel enam ei tundu. Nüüd nii tugevad on need identiteedikaitsed ja need paradigmade ellujäämised soodustavad ellujäämist garanteerinud, väga hästi närvisüsteem on õppinud toimima, loonud just need arusaamad nagu sulgijaks, et niimoodi ma toimin hästi. Ja see on toiminud seni, aga see ei tähenda, et ei võiks toimida mingi teine asi. Et need ei ole vastuolulised, nad on lihtsalt erinevad. See ei tähenda, et senine elu on olnud mõttetu, eks inimestel tekivad kohe, tulevad need kaitsesüsteemid pinnale, nad ise ei teadvusta seda, see ei ole üldse tahtlik, et kui ma sellest lahti lasen, kes ma siis olen? Ja nii edasi. Ja kuni igasuguste lojaalsusprogrammideni välja, et vot siis minu vanemad elasid alati niimoodi, vanavanemad, nüüd kui mina järsku kõike kergelt saan, väga palju tulevad sellised asjad esile. Nad enne ei teadvusta, kui nad hakkavad jõudma selle piirini, kust neil nüüd hakkab teistsugune reaalsus toimima ja siis paljud ei lähe sellest lävest üle, sest et kõik need eelmised asjad hakkavad kaitsma seda eelmist süsteemi. Et vot siis see tähendaks, et ma hülgan oma vanemad ja nemad tunnevad pettumust ja mis siis ja äkki sõbrad lahkuvad ja kõik mu elu muutub. Mida ma kaotada võin, aga see kõik on hirm. Nüüd, kus me nüüd sellega läksime, siis kuhu ma tahtsin jõuda? Natuke tagasi kerima. Hea küsimus, mul läks ka juba. Läheb laiali natukene, aga tegelikult me oleme asja sees kogu aeg. Mul tuli meelde see, et lineaarsest ajatajumisest on selles mõttes minu arust väga palju kasu,
või noh, mis tuleb ka kogemusega, on see, et kui sa ütlesid, et inimesed lasevad ennast väga välistel asjadel niimoodi kaasas kanda, on ju, aga põhimõtteliselt, et kui sul on nagu kogemus olemas, siis ükskõik, mis negatiivne asi juhtub, sa juba tead elukogemusest, lase lihtsalt natukene aega mööda ja sa näed selle asja nagu positiivset külge, on ju, põhimõtteliselt, et tol hetkel võib sulle tunduda. See on absoluutselt nii, jah, sest sa ei saa kuidagi näha, kuidas see saab olla positiivne. Aga me kunagi ei näe, see ongi selle lineaarse aja illusiooni ilu ja võlu minu meelest ju, et me olemegi tulnud siia selleks, et me saaksime üllatuda sellisesse kogemusse, kus me tajume ühte stseeni korraga, näiteks nagu siin, et me saame seda sügavalt kogeda. Kui kõik on korraga olemas nagu kvanttasandil, siis me tegelikult kuna aega pole, me ei võta seda aega selle kogemiseks. Ja niimoodi on see kõik väga, minu arust väga loogiline. No Eva, kas sina siis enam üldse tööd ei tee ja kõik tuleb ma ei tööta. Lauldes ja mängeldes? Jah, ja see ei ole tegemine, sest et ühel hetkel inimesed tihti küsivad niimoodi, et kas su hobist on siis saanud töö või siis nagu, et hobi on nüüd see, mis sulle sissetuleku toob. See ei ole kunagi olnud mu hobi, see ei ole kunagi olnud mu töö, võib niimoodi nimetada, aga vahet ei ole, see on lihtsalt see, kes ma olen. Ehk siis, kui raha kõrvale jätta, ma teeksin ikka täpselt samu asju. Ma mõtlen samamoodi, ma räägin inimestega samadest asjadest. See on see, mida ma loomulikult teen. Ilma mõtlemata, nüüd on huvitav koht, sa ütlesid enne eesmärgile, eks, mida ma saan, millest ma võin ilma jääda, kas see loob selle tulemuse, kuidas teised reageerivad, mida see minu kohta tähendab, kui selline tagasiside on, kes suhestub, kes ei suhestu, kes kritiseerib, kes kiidab taevani. Kõik see ei muuda mind ja see ei tähenda, et ma olen kuidagi endale seina vahele ehitanud, vaid kui päriselt tead, kes sa oled, siis sa saad tunda rõõmu, kogeda, nautida, kuidas iganes, mis parasjagu loomulik on, igat suhet iga inimesega, tema kogemist sellisena, nagu ta on, ilma, et ma võtan seda isiklikult. Või ütlen, et vot nüüd näed, 10 inimest naeratas, üks ei naeratanud, kuskil ma peaks ennast parandama, mida tavaliselt inimesed teevad. Aga see inimeste reaktsioon ei tule kunagi sellest, mis on siin. Nad tegelikult lihtsalt väljendavad seda, mis neis toimub. Ja sellega ma olen nõus, on ju. Aga siis sinu jutust ma võikski järeldada, et ütleme, kui see klišeeline lause, et protsess on olulisem kui mäetipp, on ju, või see ronimisprotsess, on ju, et siis sinu jaoks on ka, sa oled olulisemaks on see, et kelleks sa inimesena saad selle protsessi käigus, on ju. Et mitte see, et ma olen nüüd selle auto omanik, vaid see, et kes ma olen. Jah, aga ma ei ütleks, esiteks ma ei nimetaks seda ronimiseks, sest selles on juba eeldus et ma pean kuskile ronima, et ma olen kuskile all ja lähen kuskile üles. Aga tegelikult see on rohkem langemise moodi just nimelt, et kui võtta, seda on natuke võib-olla nagu ajukrussi minna selle koha pealeks, et rääkida erinevatest dimensioonidest ja negatiivsest ruumist, et me avaneme sissepoole. Siis algus on nagu, mida, aga tegelikult on seda võimalik tunnetada, kui jälle püüda mitte nagu vanasse süsteemi seda sobitada kuidagi senisesse 3-dimensioonilisse reaalsusse, vaid kõik inimesed on võimelised seda tunnetama, sellepärast, et kõik inimesed on teadvus. Lõputu jumalik intelligents, kuidas keegi tahab nimetada, eks palju eri nimesid üle maailma nendele asjadele, kõik on üks ja sama. Ja siis ei ole seda ronimist, ma tahan selle ronimise juurde tagasi tulla, vaid sa lihtsalt oled. Aga ma näen ka seda, kuidas, kui me räägime olemisest, siis inimesed samastavad selle või teevad selle võrdväärseks kuskil diivanil või nurgas istumisega. Aga ma lihtsalt olen, see tähendab, et ma olen passiivne, ooteseisundis, see ei ole loomulik. Kui vahetada nüüd see vaene mina, eemaldada endalt need õpitud kihid, tegelikult lasta nendel maskidel kukkuda, näha, et need ei ole kunagi mina olnud, miks ma pean ennast vaeseks pidama, eks on kuskilt väljast õpitud. Aga mu vanemad pingutasid järelikult, ka mina pean. Ja me oleme selle võtnud absoluutselt omaks, ka siis, kui vanemad ei ole võib-olla vaesed olnud, aga et nad on kohutavalt alati tööd teinud. Vot sellepärast on meil asjad, eks ole. Ja teisiti ei saa ja siis seda hakatakse lihtsalt kordama, seda mustrit, see on nagu mustrikordus. Nüüd, kui lahkuda selle positsioonilt, see vaene mina positsioon, mitte hakata seda ilustama nende väliste kihtidega ja ma ei mõtle asjadega, vaid et ta püüab seda panna ennast uskuma, see tegelikult ei toimi. Lahkuda selle positsioonilt ja minna sellele positsioonile, et ta hakkab ennast mäletama, kus ta tegelikult on. Ehk küllus igal kujul on täiesti loomulik.
inimesed tavaliselt ei eelda seda. Ma tunnetuslikult nagu saaks aru, mis sa räägid, aga ma päris lisan, nagu mõistusega kõigest ei saa, aga ma saan selles ja mõttes... Ja see toimibki nii, palju lihtsam. Ma saan nagu aru, et tihtipeale on inimene peab justkui, klišeeliselt ka öeldakse, ise endal nagu eest ära astuma. Ja, just nagu, täpselt. See siin nagu peab eest ära astuma. Ja põhimõtteliselt jällegi kõik on seotud kõigega, et kui mõelda on ju erektsioonile, siis see ei ole mitte pingutus, vaid see on lõdvestumine. On ju. Just, ja siis täpselt. nagu läheb. Ja sama on naistel meestel samamoodi, et seks on tegelikult väga hea paralleel või üks sellest, kuidas me toimime ja lapse rasedus ja laste sündimine, seal on absoluutselt need asjad sees, keegi ei pinguta, kui ta on rasedaks jäänud, siis keegi ei käi kontrollimas iga päev uuesti testi tegemas, kas ma ikka olen. Ta teab, et on ja see laps sünnib ise, ilma et me peaksime kogu aeg sekkuma või kuidagi nagu midagi tavamistes tegema, eks ole, nii nagu inimesed kipuvad tegema, et ma pean selle toimuma panema. Tegelikult ei pea ju. ja mingi koht oli veel, mis ma tahtsin öelda, et ronimise juurde tagasi, me ronimise jätsime kõrvale, ehk siis see väline üles-alla, see ei pea enam mõjutama meid. Me pea seda isiklikult võtma, kõik asjad ei tähenda mitte midagi, tegelikult 3Ds ei ole mitte midagi isiklikku, see on üks unenägu ja kui seda mitte isiklikuna võtta, siis ma saan vahetada seda positsiooni ja kui ma vahetan ennast sellele positsioonile, siis tagasi selle diivanil istumise juurde, seda ma tahan öelda, siis ei tähenda, ütleme siis inimene, kes vahetab ennast vaesest minast, lõpetab enda pidamise vaeseks minaks ja hakkab mäletama, et tema jaoks on loomulik küllus, mida see tema jaoks täpselt tähendab, see on igal ühel erinev. Ja nüüd, kui ta sellel positsioonil on, päriselt ennast ankurdab sellesse, niimoodi, et ta jääb, see on nüüd tema kodu, sest ta tunneb ära, et siin on nagu oleks kodus, see on täpselt selline tunne. Ta saab lõõgastuda, just nagu sa ütlesid, ei ole vaja kuskile joosta, ei ole vaja midagi taga ajada, siis ta tegelikult loomulikuna selles minas olles ei istu kunagi diivanil lõputult. Ta ei oota, et midagi toimuks temaga, vaid ta mõtleb selliselt nagu rikas tema. Ta tunneb ennast suhtes rahaga, suhtes igasuguste võimalustega selliselt nagu rikas mina, kelle jaoks see on normaalne, tavaline, mitte just saabunud ime. Ja ta käitub, teeb oma valikud sellest minast. Ehk see kõik on harmooniline, mitte mängitud, mitte teeseldud, mitte kuidas ma mõtleks, kui ma oleks, vaid kui ma olen see, siis ühel hetkel see muutub selliseks, et sa tegelikult ei mäleta ega nimeta ennast niimoodi, et ma olen rikas. Sa ei räägi niimoodi, eks ole, kui see on su jaoks normaalne, siis sa ei räägi niimoodi. Jah, ma saan sellest nagu zen mõttemaailmast ka niimoodi aru, et umbes, et rahu ei leia see, kellel on vastused kõikidele küsimustele, aga kellel pole ühtegi küsimust. On ju. Täpselt, see on väga täpne. Jah. Et siis, küsimus ei ole, sest probleemi pole. Ja mingis mõttes on ka see, et mulle tundub, et hästi see on nagu inimloomuses, see need uute eesmärkide püstitamine alati ja millegi nagu, et kuskil on muru ikkagi paremini edasi, et selles on mingi nagu, ma ei tea, üldse ühiskonnana mingisugune progressi asi on see, et inimloomus siuke on ja siis inimene, et miks ta mõtleb nagu, miks meil on iPhone mingi 16, on ju, et me oleks võinud ju iPhone mingi 10 peal nagu rahul olla, et jumala hea kaamera ja juba on piisavalt suur ekraan ja nii edasi, on ju. Aga et see on nagu inimloomuses, aga et mingi hetk ma saangi aru, et võib-olla see ei ole diivanil istumine, aga et mingi hetk ikkagi nagu rikkam mingis mõttes või rahulikum on see, kes on nagu rahul sellega, mis tal on, pigem kui see, et ta nagu on ju nagu kogu aeg proovib mingit uut asja kätte saada. No ma ei tea, kas mulle nüüd tundub ainult, aga üks viis, kuidas seda keegi nüüd kuulajatest, vaatajatest tajuda võib, on see, et rahul sellega, mis on, see võib olla ka see nii-öelda leppimisprogramm. Ole rahul sellega, mis sul on ja nüüd, kui inimene ei teadvusta, et ta võib olla rahul sellega, mida ta on juba märkama hakanud, et ta tegelikult tahab, kes ta tegelikult on ja ta saab kolida sellesse reaalsusse, ärgata üles selles reaalsuses. Kõigepealt loomulikult sisemiselt ja siis 3D korraldab ennast ümber. Ehk siis mitte, et ma jään rahule sellega, mis seni on, mida ma seni olen, mis mu teadvuses seni on olnud. Olen vaeses reaalsuses, okei. Hea küll, olen rahul sellega. Eks absoluutselt inimesed võivad olla väga sennid, aga sellegi poolest võib neil olla mitte üldse raha. Tal ei ole võimalusi ja kas see on tema jaoks kõige loomulikum reaalsus? Sageli mitte. See ei tähenda, et igaüks tahab olla multimiljonär, aga näiteks see, et tal on raha kõige jaoks,
mida ta parasjagu teha tahab. See on teistsugune, kui ole rahul sellega, mis sul parasjagu on. Ma pakun, et enamus tahavad seda, et nad ei peaks rahale mõtlema, on ju. Et ja. See võtab nii palju, et kui sa reaalselt mõtled piima ja leiva hinnale poes, et see võtab sul nagu et sa tegelikult saaks palju paremini enda, ma ei tea, mingi mõtteid kasutada, on ju, et see on just nii mõttetu. Eeva, lõpetuseks ma küsin su käest, sinu kodulehel on kursustel on erinevad hinnad ja seal on väga palju number 3-sid. Kas see on mingisugune huvitav, seos? Ma pole ise märganud. Ei ole märganud? Ei ole. Ma mõtlesin, et see on mingi numeroloogiline trikk nagu. Mis asi? Et see on mingi numeroloogia, mingisugune trikk. Ei ole trikk. Need hinnad on täpselt sellised, nagu nad ise tahavad olla põhimõtteliselt. Sest et, ja inimesed siis sageli mõtlevad, et see hind on, kes otsib sealt mingit märki ja mida iganes. Kõik võivad otsida seda, mida nad tahavad ja leida sealt. Aga tegelikult on igal erikogemusel, nagu kõigel, eks. Mitte ainult minu maailmas, või väljaspool ka. Läbi hinna samamoodi inimene tunneb ennast ära, enda tegelikult mingit teistsuguse selle versiooni, kuhu poole ta tõmmet tunneb ja tunneb tõmmet enda selle versiooni poole, mitte minu selle versiooni poole temast. Ja teine inimene ei näegi näiteks kõrgema hinnaga kursuseid või mõni inimene ei näe neid tavamõistes madalama hinnaga kursuseid, sest et see ei tee temaga mitte midagi. See ei loo mitte mingit muutust. Ta on ükskõikne, ta valib kõige kallima, mitte sellepärast, et see tähendab tema kohta midagi siis, kui ta sellise valiku teeb nagu loogiliselt, vaid sellepärast, et ta tunneb ära, et see päriselt muudab ta senise identiteedi ebastabiilseks, nii et ta saab väljuda sellest, sest 2 korraga ei saa olla tegelikult. Et 3 siis mingit seost ei ole? Ei. Aga selge, igatahes aitäh, et sa tulid ja rääkisid. Aitäh kutsumast. Eesti Esu. Boost, boost, boost. Boost, boost, boost. Boost Casino. Boost Casino.